Khrihfabu ah hin minung phun 30 le phun ruk kan um tiah Reverend Dr. Sang Or nih hin a ti tawn i thazaang der deuhmi, a ṭhawng deuhmi, a pumpe deuhmi, pumpe deuh lomi ti bantuk khan kan um i kan dihlak te hmun khat te i kan kalṭi khawh kha biapi mi si caah kan dihlak i nge kho dingin zei paoh ah khan kanmah serem ning lawng i si lo khan herh ning i kal a hauh ve caah khan ka thawng ra chim ding zong kha ka vun toih deuh te lai ti kha ka vun chim duhmi si. Kan zapi te kan vun dir ta tuah lai, rian fial si lo nain nan samh nan duh ngai cio lai tiah ka ruah i Rom cakuat dal 16 nak kha kan vun kau cio tuah hna lai. Rom cakuat dal 16 nak caang khatnak in caang linak tiang hmun khat te ah kan rel ṭi hna lai. Rom cakuat dal 16 caang khatnak in caang linak tiang hmun khat te ah rel ṭi hna u sih. Kenkhria khua Khrihfabu chung i rian a ṭuanmi kan far Fibi hi nan sinah theihhngalhter ka duh. Pathian mi cu pakhat le pakhat nan i cohlan awk a si bantukin nannih nih amah cu Bawipa min in rak cohlang u law bawmhnak a herhmi paoh ah khan rak bawm u. Amah cu mi tampi caah hawikom ṭha a si. Keimah ca zongah a si ve. Priscilla le Aquila kha nan kut kan tlaih hna. Annih cu Khrih Jesuh rian ah ka ṭuan hawi i ka ca i thih hmanh a ngamhmi an si. An cungah ka lung aa lawm. Keimah lawng si loin Jentail Khrihfabu zong an i lawm. Kan dihlak kan ṭhu lai. Keimah nih pakhat ka vun rel chap ṭhan lai. Jeremiah dal 30 le dal khat caang 20 le caang hnihnak si lai. Jeremiah dal 30 le dal khat caang 20 le caang hnihnak. Zeicahdah lungawṭawm in nan um lai? Nannih zumh awk tlak lo mi hna. Bawipa nih thil thar pakhat vawlei ah hin ka ser. Nu nih pa an tluk hna lai. Nu nih pa an tluk hna lai. Mi te hi an lehmi a phun a dang cio i Hebrew biafang zong hi a leh ding ah a har ngai an ti i kan Lai Baibal ah hin cun nu nih pa an tluk hna lai a ti i Falam Baibal ah cun kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a lehmi ah cun nunau in mipa a humhim ding a ti i Amrang Baibal a tam deuh zong ah hin ka zoh tikah a woman protects a man. Nu nih pa kha an kiangkap in an kilhkamh hna lai, an dirkamh hna lai. Harnak chung in maw thil pakhat khat in maw anmah nih khan an hunhim hna lai ti kha tuchun i kan relmi Baibal cacang kha kan cah thazaang siseh ti ka duhmi si. Zarhkhat chung Bawipa nih lam a kan hruai, Khrihfabu damnak kan pek kan i lawm. Tu zarh chungah a cungte sinin fapa te pakhat zong Khrihfabu kan i chap ṭhan. Silas Bawi Vel Thang an ti i sizung ah a chuak i thlacam ah khan ka palh rua. Silas timi kha zeitin dik ka cam i a min taktak Silas Bawi Vel Thang ti si. Pathian thluachuah kan pek kan i lawm. Cu lawng si loin kan Khrihfabu chungin Bawi Chin nu, nungak Bawi Chin nu ti a hi ti ko ding lo ti, nungak Bawi Chin nu zong nih inn tlamtling tein crossing ah kan tuah piak, kan i lawm tuk hringhran. Cun Kawi Mawng, Lian Mawng le Mumu sin zong in atu hi a rauh hlan te inn crossing tuah ding kan si. Pathian thluachuahnak lawng te si, rel ahcun thluachuahnak lawng te si. Kan Khrihfabu hi nan rel bel theng lai lo, kan chimh hna lai. Inn 47 kan ngei cang. Kan Khrihfabu inn ngeimi hi 47 kan si cang. Inn 70 kan si kan Khrihfabu chungah hin mu, inn 70 kan si i a ngei lomi a tlawm te lawng kan si, tam deuh Bawipa nih thluachuahnak kan pek, kan i lawm hringhran. Cun a dam lomi te zong kan um. Cungṭhu nu zong a dam chin lengmang. Ani thaizing zong kan i chawn, ka ṭha chin lengmang a ti i nikhat ah si tlang zeidah na din ka ti i zing ah tlang 13, zan ah tlang 10, chun ah tlang 3, tlang 20 le tlang 5 ka din a ti nikhat ah hin mu, nikhat ah si tlang 20 le tlang 5 din i surgery an tuah lai han sibawi pa nih ka timi cu, pastor pa, surgery tuah hi a hlutu an um le sibawi te nih kan tuah cun a fawi te ti. Asinain a har ngaingai cu follow up hi si e. A chungkhar zong nih an bawmh hau, a chungkhar bawmtu sidin tik zong na ding cang maw ti tu an um maw um lo ti kha a hau e ti. Thla hnih, thla thum, thla li chung cu kha bantuk khan thi amah thil a si lomi a chung um tikah khan tampi a kal ding um. Atu tiang a kal zong a ṭha ngai ngaingai, a kal ning a ṭha ngaingai. A ṭhawn chin lengmang nak thla zong campiak ko hna usih ti kha van chim ka duh. Ngaihchiatnak a tongmi te dang tete kan chairman nih a kan chimh cang. Hmunkhat te ah thla i campiak hna usih ti ka duh i tuzan lei caan ah hin a tawi tein ka chim cang bantukin hmunkhat te ah thazaang la usih ti ka duhmi hi Bible ca kan relmi chung khan biatlang pakhat si loin fek pathum bantuk tein i lak ding pathum bantuk tein chim ka duhmi cu pakhatnak ah thlarau lei chungkhar timi hi, spiritual family, kan dihlak hi thlarau lei in chungkhar khat kan si ti kha kan hngalh lengmang mi kha thar hngal ṭhan usih timi te kha pakhatnak chim ka duhmi cu a si. Pahnihnak ahcun Bible ca kan rel bantuk khan pa a kan humhimtu kan nu le Pathian rian ah pa kan humhimtu kan nu le, a woman protect a man ti bantuk khan nu lo hin Khrihfabu hi a si si kho lo. Nu rian ṭuannak kan Khrihfabu i a kan kilkamtu, a kan humhimtu hauhruang bantuk an sinak kong kha pahnih ah chim ka duh. Pathumnak ah cun Pathian rian ah ṭhen awk ṭhalo nuva. Pathian rian ah hin an pa rian a ṭuan, nu rian a ṭuan lo ti khawh si lo. Kan dihlak kan Pathian rian i aa bawmmi kan sinak kong, Pathian rian ṭhen awk ṭhalo nuva timi thil pathum te kan philh ding zongah i ṭinpi hna usih ti ka duhmi cu a si. Laimi Khrihfa kan tuanbia kan zoh tikah voi tampi Carson siangbawipa, Carson siangbawipa tiah kan ti tawn i a taktak ahcun ruah setset ahcun Carson siangbawipa nakin Laimi taktak kan missionary cu Laura siangbawinu a si tiah kai cu ka ti zungzal tawn. Pa a si caah Carson nih min a put i a taktak ahcun Laura siangbawinu hi Carson nakin a kum zong upa deuh. Kawlram zong ah hin Carson hlan in pating ah khin mission rian a va ṭuan hmasa mi si. Cu lawng si Carson cu rilfong hlei zawtnak in a thih caah Laitlang ah hin kum kua dengmang, kum kua lawnglawng rian a ṭuan fawinak a chim ahcun. Sihmanhsehlaw Laura siangbawinu cu kum 20 tiang bak Laitlang i rian a ṭuanmi a si i atu i thawngṭha Matthai in lamkaltu tiang khi Carson siangbawi nih Laiholh a rak leh. Mah cu Bible ca cu Bible siang ka kai ka te hrawng ka kai hlan deuh hrawng ahhin ka rak rel lengmang, atu i ka thlau i ka thinhung tuk, ka sian lo ning amak. Amah Mirang holh tein Biakam Thar i Matthai in lamkaltu tiang kha amah hin a rak leh. Atu i hla kan sakmi vialte tam deuh rak lettu hi Carson siangbawinu a si i Laitlang ah hin ka lu ka phum lai, ka pa kan pa ti bak kha zakhat zakhat aa khiakmi a si nain a ngandamnak nih a phak lo ruangah missionary society nih na tlung lai an ti i a duh hrimhrim lo. Asinain zarh khat zong na um kho ti lo, na tlung lai an ti tikah ngaihchia ngaingai Carson siangbawinu hi Laitlang in a rak kir i a chim zong ka chim bel rua ka ti. Amah a ṭialmi cauk chungah a tlun lai ahcun Laimi Khrihfa hmasa hna nih khan an ra i, bawinu, na kan tluntak ahcun kannih cu sanghar nih arfa a seh hna bantukin pei khi hupphengtu ngei lo, nu ngei lo, thlakhuptu ngei lo in kan um cang ko lai hi ti an ka ti tikah a celh in ka rak celh lo tiah Carson siangbawinu nih zong a rak ti i cucaah cun Laimi kan rianṭuannak zong han kan tuanbia hin a bik in nu le hi a biapi ngaingaimi kan tuanbia a thlengtu zong an si ti kha chim lo in kum kho te cu vun langhter ta ka duhmi a si. GCBC Khrihfabu kan kar hlannak kan zoh tik zong ah hin kan nu le nan rianṭuannak hi kan ṭhawnnak taktak a si. Khrihfa upa he taktak ahcun Khrihfa upa le pastor hi BD kan timi hi rian nih a kan pek caah Khrihfabu kong rianṭuannak kong a ceih a khangtu kan si nain a chung rianṭuantu taktak hi kan mino hna, kan nu le hna nan si i nanmah cung zong kan Khrihfabu aa hngatmi si caah hin nubu Sunday zong hi kong hi chim loin kum khawh lomi vun chim ta ka duhmi si. Tawiten kan chim lai ka ti bantukin pakhatnak ah atu nai Bible ca kan vun relmi Rom cakuat dal 16 nak kha ṭha tein a rel a si ahcun Paul nih Rom khua Khrihfabu ca a kuatmi hna a donghnak bik cemi kuttlaihnak greetings a si. Mah cu kuttlaihnak ah cun minung 26 min a chim. Cu minung 26 leng ah cun min chim lomi pahnih um i cu he cun minung 28 bak hi Paul nih hin greetings a tuah hna. Hi a Rom cakuat a ṭial lio hi Greek hrawng, Korin hrawng a rak um lio a si, thawngṭha a chim lio a si i nichuahlei in Europe tiang atu Greek ram tiang thawngṭha ka chim cang, tu Middle East tiang ka chim cang i nitlak lei Rom lei tiang ka thawngṭha ka chim lai i Rom Khrihfabu hi fekfuan hna selaw thawngṭha chim zong ah a ka bawmtu si hna seh tiin ca a kuat hna bantukin cu Rom Khrihfabu chung a theihmi minung 26 kha an min tein a char hna i cu an min i a charmi hna minung 26 chung ahcun a pakhatnak a vun chimmi kha Phoebe timi nute kha a si i Bible thiam pawl nih an tim cumi Phoebe cu Rom khua ummi si loin Paul cakuat kha Korin khua in Rom khua hei phorhtu a si i a va phorh lawng si lo nan theih bantuk Rom cakuat cu kan cawn lengmang bantuk in dal 16 um i a sau ngai a har ngaimi si caah Phoebe nih hin mi pawl i ṭialmi Rom cakuat vialte hi a va rel piak hna i an fian lomi zong hi a va chim hna a va fianter hna tiah Bible tampi Bible thiam tampi nih an zumhmi a si i cu minu a vun chim hnu ah nu ṭhiamṭhiam a thawk i Priscilla le Aquila ti nu ṭhiamṭhiam thawk i cu lawng si loin dalruknak nan rel a si ahcun Mary timi nu Bawipa rian ah a tei ma ngaimi har ngaingai Bawipa rian a ṭuantu Mary ti zong kha a vun chim i minung 26 chungah hin pahra bak hi nu a telh hna. Cu pahra men ahcun Khrihfabu chung tungtu tlangtlai pa nak bochan awk tlak deuhmi kong an si kha kan hmuhmi a si i cu ahcun a bikin pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu Paul nih hin hi Bible ca chungin atu le atu a hman lengmang mi cu kan far kan unau Greek holh cun Adelphoi Adelphi Adelphi maw brothers and sisters timi kha Paul nih a rak hman lengmang mi a si. Nin kan rel ahcun hman ko lai hen ta. Ta le far ti thamtham cu kan hman cio kon cu tiah nan ti men lai. Greek ku Roman vawlei ah hin hi u le nau ta le far ti rak hmanmi sullam thukpi a ngeimi a si. Mi sawsawh kha ka u ka nau ti phung si lo, ka far ti phung zong a si lo. A hlei khun in Rom cakuat dal hei ruknak kan vun rel a siah dal ruk cang hei ruknak kan rel siah cun nannih cu unau dawtnak in pakhat le pakhat i bia chawn u timi hi Mirang Bible ning cun greet one another with a holy kiss. Pakhat le pakhat kha a thiangmi hnamhnak in i bia chawn u, nan kut i tlai u, i dong u ti kha si. Kiss, sorry, greet one another with a holy kiss ti. Holy kiss timi hman kan Lai Bible hin a tlak a tlak deuh lo ti a ti rua ma kha kha a telh lo. A taktak ahcun a thiangmi hnamhnak in i hnam u ti si. A ṭha ngai ka ti. Kan Khrihfabu ah hin a thiangmi hnamhnak hei hmang u selaw ka hei ti tawn. Pa Sui le a bawinu hna hei i hnam hna selaw. Tahchunhnak ah Pa Mawi le Bawi Chin nu hna hei ti bantuk mu. Makha kha a thiangmi hawikom a thiangmi hnamhnak tak hnam ti khi ka ruat ngai cu. Phun dangdang hna kan ruat hnam ti khi ka ruat te. Kai chim duhmi cu Greek ku Roman vawlei ah cun ṭa le far u le nau chuak ti bantuk khin an i ruat i Pa Pathian pakhat kan i hrawm i thlarau len chungkhar kan si ti langhnak kha ding cah khan mi hi a thiangmi hawikomhnak ah hin an rak i hnamhnak a si. Norway i master ka kai lio ah hin CND kan rak tuah. Chin Myo nih kan rak tuah i cu ahcun biachim an rak ka fial. Komini nga khi inn nganpi pakhat ah khan biachim an rak ka fial i anmah an umnak khua i mayor timi Myo Ro nu kha biachim an rak fial ve. Mah cucu biachim an fial dih khan kan pahnih kha kuttlaihnak an kan tuahter laksawng thlennak an kan tuahter mah lio ahcun cu ni nu cun a ka kuh bak ya kan hamh ko he. Mah cucu hmanthlak cu chan bawinu ka hei kuat i thinhung ko. Aa pheh lai lo tu zong ah hin ka fa lawng nih hma thari men lai ti ka ruah. A hnamh bak khin a rak ka hnamh ko cu. Ka hei chim duhmi cu makha kha annih cu Europe ram cheukhat zong ah khin a thiangmi hnamhnak kha i cohlannak, i dawtnak, i naihnak hi an rak hmanmi kha a si i a thurhnawmmi seklei, thurhnawmnak lei, sualnak lei ruahnak pakhat hmanh um loin ta le far u le nau bantuk an i ruahnak kha tuchun i thlarau lei chungkhar ti ka chim duhmi cu a si. Dawtmi le pa u le nau hna, GCBC u le nau hna hi na far, na u na nau bantuk na ruat ve hna maw? Thlarau in chungkhar dawh kan si. Vancung khua tiang a va i pe dingmi chungkhar sinak a si hi. A biapi tuk. Cu thlarau lei chungkhar lungput te cu ngei hram hna usih ti kha pakhatnak ah a tawinak bikin sawm kaan duhmi hna si. Thangchiat tangkhatnak kan ton tikah ka thaw tuk in kan kong i ceih hlah usih. U le nau bantukin thlaicam piak usih. I humzual usih. Aw ka nau a si, ka ṭa a si, ka far a si, ka u a si, ka nau a si timi lungput te i Khrihfabu a thiangmi thlarau lei spiritual family si khawh kha a biapi taktakmi a si. Greco Roman vawlei ah cun i tluknak rak um kho lo. Bawi an rak um, sal an rak um, a sang an rak um, a niam an rak um. Bawi bik le a changtu hmanh kha cabuai ah ṭhut ṭin rawl ei ṭi khawh si lo. Cu lio caan ah cun hmunkhat te ah bawi zong um lo, sal zong um lo, Onesimus le Philemon zong kha Philemon bawipa thilri bantuk an rak si cu. Makha zong kha u le nau bantuk a rak sertu hna cu Jesuh Khrih thawngṭha a si. Cucaah cun atu PhD ka dissertation zong ah hin a ka phait communalism timi ka ṭial. Dawtnak nun hrawmnak ka ti lai cu. Cu bantuk cu ka ṭial i a bikin Bawipa zanriah kan hmanmi cabuai kan kulhmi te hna zong hi Greek Roman vawlei ah a rak um bal lomi mirum le sifak bawi le sal i hrawm khawh bal lomi ṭa le far u le nau bantuk i ruahnak chung i hman ṭimi a rak si. Cu lawng si loin Greek Roman vawlei ah Judah mi hna nih cun nihin ni tiang Gentile mi hna rawl ei an duh lo. Israel voi hnih ka tlawng cang. Kan tourist guide pawl, kan driver pawl Israel mi an si. Voi khat te zong kan sinah rawl ei rawl ei ṭin duh lo. Zeicahtiah Gentile mi cu nan niam deuh, kan nih cu Judah mi cu kan san deuh caah hmun khat te rawl ei phung si lo ti nihin ni tiang an ruah rih. Cu chungah cun Khrihfa mi hna cun si lo. Bawi bik ka si timi hna zong nih khan sal bantuk lungput an um i an nun an i ṭhum i cu ko cu mi tampi nun a doktu mi vialte nih an upatnak hna a si i cucaah CCBC kan Khrihfabu kan mutu zongah khin kan telh kha ka duh tuk ka ṭial lio zongah ka nun a ka la tukmi cu non by love timi kha kan telh. Dawtnak in hngalhmi Khrihfabu si usih ti kha kan telhmi kan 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 Khrihfabu kan value a si. Khrihfabu an kan i dawt khawh ṭung lo cun kei zong pastor te rian ṭuan ṭuan ka dawt kho lo Khrihfa pang ka dawt khawh hna lo cun ka din ko lai. Dawtnak loin Khrihfabu a dir khawh lo cu ta i daw si. Ta le far u le nau bantuk lungput ngei usih law kan nun hi pakhat le pakhat i hrawm usih, ngaihchiatnak i hrawm usih, lunglawmnak i hrawm usih, thlarau chungkhar kan si ti hi fakpi in kan nunnak a lut seh ti kha pakhatnak vun chim ka duh. Masa pahnihnak ah cun ka chim cang bantukin Khrihfabu rian ah hin pa dirhmun a latu nu, pa a kilkomhtu hi nu an si. Phoebe timi atu nai i ka vun chimmi kha ka fanu min ka sakmi hi mahika Rom cakuat chung i ka lakmi a si. Kan Lai Bible chungah cun mah hi Phoebe timi kha kan rianṭuan hawi te a timi kha taktak an ti si ahcun Mirang Bible ning cun deaconess a si. Deaconess timi cu Khrihfa upa nu tinak a si lai cu Khrihfa upa a si. Phoebe cu Khrihfa upa a si. Khrihfa upa bak a si. Cucaah cun cu Khrihfa upa timi cu a cheukhat ah cutin a leh kan ti si ahcun servants of the church a ti. Khrihfabu i sal. Phoebe Khrihfabu i sal asiloah Khrihfa upa a ti. A tang lo in tim cu anih cu bochan a tlak ngaingaimi Mirang holh cun patron. Khrihfabu nih ka nu ka pa miu miu pha ti awk i bochan a tlakmi nu si. Cucaah Greco Roman vawlei an hi bantuk an rak auhmi hna patron an rak timi hna cu miu mi miu pha an timi hna cu khuasak tintuknak zong an khua sa khomi mi vialte upat hmaizahmi a aw an ngaihmi an ca hruaitu ṭha a simi nu kha a si i amah kha zohkhenh nemmam loin Khrihfabu zohkhenh khotu bochan tlak nu a sinak kha Paul hin fiang tein khan a vun langhtermi a si ti kha hi kan cathiang a kan cawnpiak ning in vun chim ka duhmi si. Priscilla le Aquila timi kan Bible caah voiruk a chim. Mah cu voiruk a chimmi chungah cun voili ah hin Priscilla le Aquila tiah a ti i voihnih ah hin Aquila le Priscilla a ti. Priscilla le Aquila ti voili a hman i Aquila le Priscilla ti voihnih a hman. Hi Bible thiam pawl nih ṭha tein zoh tikah Khrihfabu chung han bochan a tlak ngaingaimi hi Priscilla si dawh a si. A bik in a cheukhat nih cun atu i Hebrew cakuat kan timi hi Priscilla nih a ṭial lai a timi zong an um. Phungchim thiam taktak Greek nunphung zong a theimi pa Apollo timi pa Paul nak men an uar deuhmi pa a lung a thlentertu zong kha mahinu Priscilla hi a si an ti. An chungkhar ah khan Apollo khan auh i thawngṭha bia an chimh i Jesuh khamhnak kong a cohlantertu kha Priscilla le Aquila an si cu hmanh ahcun Priscilla a si deuh lai tiah Bible thiam pawl nih an ti. Cu tluk in Khrihfabu kha rak bochan tlak taktak a simi nu a si. Ka chim cang Carson siangbawinu kong. Zeitluk in dah Laimi ca nusal ṭha rak si. Carson siangbawinu hi ka uar kho tuk. California tuan an vui i a si khawh sian a thlan hi kan hlai lai i a ruh khua te kan phorh lai i Hakha khua Carson siangbawipa ruakkam te kan phum lai ti hi kan pale nih saduh an thah cuahmi si. A tlamtling lai tiang zumhnak kan ngei. Laimi kan ca kan tuanbia khup le thal a kan lettu nusal ṭha si. A nungak lio ahcun a rak sual ngai ve mi si. Nuam a duh taktak mi si. Lam a duh ning khuaruahhar si a kong a ṭialmi tawite keimah ka relmi ahcun lam hi ka duh tuk i ka chungkhar an lungrawk tuk ti. Jesuh Khrih na cohlan hau Jesuh Khrih lo cu na si kho an ka ti lio ahhin Mirang cun ka rel lai lo ka han ka ṭial dih nain Jesuh Khrih cu mi theih hnga ah ka Bawipa te zeitik hmanh ka ti bal lai lo. Ka nun a nuam tuk a timi nu a si. Asinain a donghnak taktak Jesuh Khrih he kan i ton taktak tikah cun ka khuk ka bil man zong hi ka thei lo i ka nunnak Jesuh ka pek man zong ka thei lo i a rian ka ṭuan lai tiah biachahnak ka tuah colh i midang bantuk zong si loin midang nak har in a rian ṭuan ka duh ruangah missionary kal ka rak sok a ti. Carson siangbawipa hlan ka chim cang bantukin atu i Laimi a su chin pawl umnak ah khin thawngṭha a rak chim hmasa. An pa Carson nih kum hnih hnu a hei dawi i pating khua ṭhitumnak an tuah. Fa pahnih an ngei, Karl le Marx an ngeih hna. Pating khua cun i umpi hna i pating khua hrawnghrang ahcun cawnpiaknak le siang tete rak um. Laitlang ah hin an hru tuk i Laimi cu nan lungkai lo cu a si kho lo an ti tikah Laitlang kal an i timh tikah hin a siang zong um lonak sii-inn zong pa um lonak ti kan fale an si khawh lai an ti i America an rak ratpi hna atu Chicago ah khin an fale pahnih an chiah hna. An fale kong nan thei bel lo Carson siangbawi pa kong hi. Zeicaah Chicago an rak chiah hna. A rak thlah hna lio ah Carson siangbawinu nih a nunnak a tete a khanmi a chimmi cu kan nunnak ah han ti we were face to face with the supreme sacrifice in the missionary life separation from children could we leave them kan missionary kan sinak kan ca har bik cemmi a lian ngan bik cemmi cu kan nunnak cu kan dawtmi hna kan fale he mit hmuh lo ram i um lai hi si ning chan bantuk hin visa vol van lawng ci kalnak si te ruat lai ci kawlram le hika ram an rak kal khin sang phlong rak ci thlan hi tin han rak rau ril cungah kan thi le ma kan nung lai ti an rak kal kan fale thih tak hna usalaw ti te hna kan ruan a har taktak ati Asinain bia kan chimmi cu could we leave them? Kan kaltak kho hna lai maw? British officers and their wife did it for money. Mirang ralkap pawl khi vawlei cung ah ral tei an duh tikah an nupi le an fale an kalna tak hna i pei ral an tuk ko khi. Tangka ruah ral a tumi Mirang ralbawi min an kaltak hna cun kan kaltak hna lai kan ti mitthli he thla kan rak cam i kan rak kaltak hna a ti. Fale kaltak an hin kan fuhmi American ram hin Laitlang ah rian an rak ṭuan. Cu nih cun Laimi nih hin nangmah le keimah hi we are because they are. Anmah ruang an hin kanmah dirhmun hi kan si. Voikhat cu kan i pum i thawngṭha chim ram dang kan kal lai ti kha nu pahnih nih an theih tikah an ra i Laura kannih cu zeidang rian kan ṭuan khawh lo mah hi te hin rian ṭuan a va hmang an ka ti i dollar 50 veve ka kut te an ka humh in ka pek a ti keimah ca an ka pekmi a si ko nain mi hi sullam ngei taktak in ka hman lai ka ti i ma cu tangka zakhat te cu Laitlang ah kaa phor kaa chiah zungzal a ti Lairal a rak chuak pathama ka ba si timi kha Lairal te an rak timi si cu Laimi minung tam tuk kan rak pul kan rak thi mangtam a rak tlung kha lio ah khan ma cu tangka te cun mirang pelek pawl le mirang kuli ṭuantu pawl kha kan request hna i Kalaymyo ah khin rawl an va cawk i ma cu tangka cu hlan lio tangka zakhat cu tam taktak cu ka ruahnak an hin tangka thonghra tluk cu si lai tiah ka ruah dollar thonghra tluk si lai tiah ka ruah tlawm lei in maw Kalaymyo ahcun rawl an hung cuk an hun chiah i cu pathama ka ba sit lio lai ral lio ahcun cu tangka zakhat te an rak ka funmi tangka te cu ka phawt ka phawt ka phawt hna i thawngṭha kan rak chim chih i cu lio caan ahcun Khrihfa tam bik Laitlang ah hin kan rak lak khawhnak hna a si. Hakkauh duh fahnak pakhat hmanh a ngeih lo ning. Yes, ka lawm hei ti ko dingmi kha anih cu zeitluk in dah Pathian caah a suingun a chawva a nunnak dihlak a hman ti kha hika han kan hmuh khawhmi si. Kan nu le vialte Khrihfabu hin tah cu bantuk cu kan si maw? Bawipa caan nun kan siang setset maw? Bawipa caah hin nunnak an thlon tluahmah an pek cuahmah lio ah hin tah kan nih nunnak kan pe ve maw? Priscilla le Aquila cu keimah caah hin thi a ngamhmi nuva an si ti. A bik in Priscilla. Mirang Bible ning cun zeiti kan ti si ahcun an hngawng hi keimah caah siangmi an si ti khi si. An hngawng hi keimah caah an pek ti. Chim duhmi cu Rom siangpahrang pawl i mi an rak thah hna tikah zeidah an tuah kan ti si ahcun an hngawng an rak tan tawn hna. Keimah thawngṭha ka chim khawhnak ding si ahcun kan hngawng kan ten ko tiah nunnak a pemi cu Priscilla a si tinak khi a si. Bawipa ca nun a pe siangmi kan nu le pa dah kan si hnga? Kan chungkhar khuasak tintuknak pei dah kan si hnga? Kha kan promise cang hna ca donghnak a kal lai. A donghnak bik ah Pathian rian ah rian ṭuanṭi nu le va an si zungzal ti kha ka chim duhmi si. Ka chim cang bantukin Aquila kong a chim bal lo, Priscilla kong a chim bal lo, Priscilla le Aquila, Aquila Priscilla an pahnih ten Pathian rian ṭuantu an si tinak kong kha a donghnak ah a chim. Kan Khrihfabu hi hna cu Pathian dawtnak thawngin nu he pa he Pathian i rian a kan pekmi lawng te kan si hna. Rian i bawmh a hau. Pakhat le pakhat hi i ṭanpi a hau. Keimah lawng Pathian rian ṭuan ding law chanbawi nu hna mah duh khin va um ve seh law ka fale hna zong ka duh tawk khin va rawk ve hna seh law Pathian rian ka ṭuan kho hnga maw? Pathian rian nu le va te aa bawmmi ṭuan duhnak thinlung a ngeimi kan si khawh ding hi ka duh taktakmi si. Pathian rian aa lawmhpitu si usih law ti hi kan dihlak sawm kan duhmi hna a si. Vawleicung missionary tuanbia a ropui bik cemmi cu Richard Wurmbrand te nupa an si ko lai tiah ka ruah. Nihin ni caan tiang Voice of the Martyr timi VOM ti ministry an tuah i vawleicung pumpuluk ah nihin ah fan in thawngṭha an chim rih. Kum 14 chung Richard Wurmbrand cu Bawi Jesuh Khrih ruang Romi ram ah thong a tla. A kut cawl kho ding an khiah, a ke zong an khiah. A nupi Sabina cu kum thum chung thong an thlak ve. Lamkam ah um i na va kan thah cang, kan thah lai. Atu hi Khrihfa ka si lo na ti na va zong na zumhnak a hlawt lo si ahcun nan pahnih in kan in thah hna na va kan thah lai an ti lio caan ah Wurmbrand sinah va kal i Sabina Wurmbrand a nupi nih cun Wurmbrand na ral maw chia lai ci ral chiami va ka duh lo atu kha makhan hna nih khan Jesuh vailamtahnak cu an thlaimi kha cil an chak cuahmah kha na pawah khai lak law hnawt Jesuh kha maw na cil chak ve lai ci na va kan tha lai an ti zongah that ko ti thawng tha rak chim thong ah an thlak hna ka chim tawn hi bantuk thong sawh si lo vawlei tang thong ah khin thlak hna hmawng khan an chiah hna an thi lo nak ding ca changreu hi tia tia te hi an hei hrilh hna i kha la ko an ti hna i changreu cu an kut in an dah hmuh an hmu lo vawlei tang si caah an hmai te changreu hlum nga cu an nuva te nih chiah i Bawipa na thawngṭha kan chim i vawlei tang kan phak cang cahan nangmah ruangah kan nun khawh ve caah kan i lawm tuk thih na kan sian lo caan hi ni tiang thluachuah na kan pek rih rawl na kan pek rih kan i lawm tuk pek awk kan in ngei ti lo thawng ka chim awk zong kan ngei ti lo cheuhra cheukhat te zong kan ngei ti lo Bawipa hi na kan pekmi te tu nangmah kan in pek chin ve lai in ti hlum nga chungah hlum thum cu kan lak i kan pawng mi zonu Israel mi nu te Judah mi nu te a derthawmmi te kha hlum thum kan pek i hlum khat ve kha kan thih lonak kha ding cah kan ei. Jesuh ruangah thawngṭha an chim, an hrem hna, vawlei tang an chiah hna. Changreu hlum nga chungah khan hlum thum te Bawipa ca an pek khawh. An tuanbia nung zeitik hmanh a thi ti lai lo. Vancung khua khin Jesuh nih don hna tikah an dih riam tuk te lai. An i lawm tuk te lai. Nulepa hna hin kan nunnak ah hin nu le va hna rian aa bawm lomi Ananias le Sapphira bantukin hakkau duhfahnak aa bawmmi kan si sual maw? Kan Khrihfabu hi a hak kaumi sin hlah usih. Bawipa thluachuahnak kan pekmi a tam tuk dakaw. Inn lo kan caw cu amah Bawipa dawtnak thawng a si. Tikhu le vanrang ah a zuantertu kho dong Bawipa a si. Tlawmte kan hmumi tampi a karter zong Bawipa a si. Bawipa hmaika te zumhtlak tin um hna usih. Lawmhnak he Bawipa dawtnak ruat bu tein kan nuva kan chungkhar dihlak tein Bawipa rian a ṭuanmi sin hau si ti kha tuzan lei caan ah hin sau nawn te ka duh nain thawngṭha thazaang lau si ti ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.